khajani marate kissing suna o fungjarawa belakeno hambai maru tai chaya gari naitungdi ani YouTube channel no tai ang nong thani koijabo norok naitongnan bagai like and subscribe khaidi tabuk ang kaisa jaga thang tongo norok naitongdi o thangma jaga thairok norok bebakno nugui mannai belai no chikon sophano belai no naithok tongthok hadike oro kaisa omo nobosomini bazar hinjago takhuk dara bo belai kheno mangso naithoto ke phali tongo tai oro bo haino risum pyojo moso abono tui phali tongo chikon sa nobosomini bazar hinjago omo o thaini bumung ungkha Haide ke tabo khaine hai kaisa jaga thangmane ang nongno phungnai tabo o chigoncha nobochandra chomini balaino stylish bazar o bazani tabo kaisa jaga thang tongo o jaga angkha belaino naithok tongthok nung je kono norok o jaga phake bukha srangai thangnai hige khajan marata ki chingchong norok ano subadi nora ano naikoldi nora ano subayake ang bukhaino salja kolobino thangnai tai norongni yathek nongni yaktuk nongni phan nongni chubachu nango abon bagai norok ano kuchugo tisake salja angbo norongni bagai palangai phaimannai aboni khajantei marate kichingchong norok chaya sakno ano o channel no naitongdi chaya karino nongna ang phunuknai je ani parimane ang phunuknai chini tripura habo tamtam ungtong tamtam ungya abonoro jotono nugoi manai tai o natural career blog haigeba naikung blog no norok subscribe khainani tapok di like and tai share khaidi harike tini nongno ang kaisa jaga thangmani belain tongthok jaga thai abonoro tabok nugoi manai naitongdi chaya kare naikungni blog o hambai।